Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Imamantataq mañana, chaymantami ñuqaqa apunchik Jesucristopaq y a Diospaq ñawpaqpi kungurini. Paymari hawapachapi kaqkunamanpish, kay pachapi kaqkunamanpish, tukuykunaman kikin shutita kurqa. Paytami kayta mañakuni. Tukuyta yalli sumaq achignikuq kanata chariq Tayta Dios. Paypaq espirituwan kankunapaq shunquta sinchiyachichunmi mañani. Kankuna krishkamanta Cristoqa, kankunapaq shunqupi kawsachun. Huyanapika, ukuqta allashpa wasichi kallarishka shinapish, alli sapiyashka shinapish, sinchikuna kachunmi mañakuni. Shinallatak Diospaqlla tukuy kaqkunallawantaq, Cristopaq huyayka hawata, ukuta, chayniyta, tukuy maykamapish, pillushpa charikushkata entendichunmi mañakuni. Cristopaq huyayka, tukuy ima yachanatapish yalli hatunmi, chayta riqsishpami, Tayta Dios tukuy imalaya kashkataka, kankunallapitik chaskishpa hondaringichik, tukuy chaytami kankunapaq mañakuni. Y Diosta mañanaka, ashtawan kallaripika sapipika nitukunchikmi, shuk convidashkami, wasiman tigrachun, shuk huyaq Dioswan. Paymi ñukanchiktaka convidakun wasiman tigrachun, maypimi kanakanchik. Ñukanchikka chaypaqmi rurashka kanchik, paywan shuk apanakuyta charingapaq. Chay apanakuymi ñukanchik kawsaypika hundachinga, kuyaywan, mana huyikpaqtapish kuyashkawan. Mañanaka shuklaya y a Diosta huyashkata rikuchinami. Mañanaka llavi kaqpika kaq Jesucristoqa pungumi kan. Jesucristomi aparirka tukuy ñukanchik huchakunata hatun cruzpi, perdonashka kay tukunkapaq, chinallatak y a Diospaq ñawpaqman ñukanchik yaykuy tukunkapaq. Kaymi may sumaq alli willashka kan. Ñukanchikka ña mana kanllaman sakiri tukunchikchu, y a Diosmanta karupi mana kay tukunchikchu ñukanchik huchamanta. Kunanka yaykuy tukunchikmi punguta, mana huyipaqtapish huyashkamanta, chinallatak y a Dios Jesucristopi hatunta llakishkamanta. Apóstol Pablo Efeso iglesiaman kishkashpaka ninmi, espiritualpi ñukanchik wiñanakunamanta, kaykunami apamunga ñukanchik kawsaypi y a Diosmanta allikunata. Tukuy kaykunaka ñukanchikman yuyachinmi, y a Diospaq ruray ñukanchik kawsaypi kallarishkata ñukanchik shunqupi. Ñukanchik uku shunqupimi pay ñukanchikman imata kushanishkaka. Apóstol Pablo kamañanmi ñukanchik uku shunqupi chay fuerzata Dios kuchun, ñukanchik wakcha almapi. Y a Diosta mañanmi, y a Diospaq presencia ñukanchik kawsaypi kashkata allitik entendichun. Apóstol Pablo kamañanmi ñukanchik kawsaypika y a Diospaq huyayka sapishina kachun. Chashnami ñukanchikka kashkatataq riqsitukushun, chinallatak Diospaq huyayta ñukanchik kawsaypi rikuytukushun. Chinallatak mañanmi y a Dios ñukanchik kawsaypi hundachishpa shina katichun. Manachu kayka shuk sumaq mañashka? Yuyarishun, Apu Jesucristomi kikinta ñukata wasiman tigrachun convidakun. Ninmi rikichik kay kawsaypi chaykushkakuna, llashaqta aparishkakuna, tukuykuna shamuychik, ñuka samachisha. Yuguta apaychik, ñuka yachachishkata katichik, ñukaka mana phiñarik alli shunqumi kani, ñukami kankunapaq almataka samachisha. Ñuka yuguta aparinaka mana llashaqchu nirkami. San Mateo 11:28-30 kama. Kuyashka Dios, pagininimi kambaq convidashkamanta, Dios solo pagi chaskishkamanta, pagi Jesús, pay wañushpa, pambarishpa, chinllatik kutin kawsarishpami chayñanta kapaskashka. Mañakushpaka kanka kuyaq kashkata, kanka paqtachik kashkata, kampika kritukushkata, chinllatik kanka allitik kashkata entendichiway yachachiway. Tukuy ñuka manchaykunata, sustarikunatapish kambaq chakipi churankapaq ayudaway. Kanmi ñuka wakcha almataka samachipanki. Jesuspaq shutipi chashnakachun. Misión Chaski Uyachirka, Samachik Shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com mankishkay, pagillata guyashkamanta.